Rhys, ni'n gosod i at Ryan Reynolds! Am gol gan Ryan Reynolds! Oddi ar y trawst! Gwych! Dan Williams. Codi'r bel. Tuag at Brobl i gyffyrddiad o at Williams! Athrylithgar gan y tîm cartra. Sofia Celfydd gan Ryan Brobl yn y lle cynta a Williams yn am sgorio llawer o goliau gwell na hynna. Bant nhw eto, Met Caerdydd, maen nhw'n gweld y golgeidwad oddi ar ei linell o Baxter! Trump yn sgorio! Gol gampus i goroni Perfformiad campus! Sean Bradley yna, rhoi cymorth i Lock. Bradley yn dawnsio i beth dau ddyn, yn creu lle iddo fo'i hun! O, oh, gwych! Gol hyfryd gan Sean Bradley! A mae Caernarfon wedi taro dwywaith mewn 2 munud. Corey Shepherd. Ymdrech o... Yeah! Anhygoel! Anhygoel gan Corey Shepherd! Shepherd wedi gweld Torrance oddi ar ei linell a fe darodd o honna'n berffaith. Callum West yn dwyn y bel. Ac yn mynd i hun Callum West! Traed sydyn o amgylch y golwr! Fe ddawnsio fo heibio i amddiffynwyr y Seintiau Newydd a mae'n 2-1 i Gei Connah. Hughes. West, West yn troi. Heibio i Barton. West mynd i hun ar ei droed chwi. O, oh, dyna chi gol! Callum West! Fel roced i gornel ucherwyd. Brad Young, Young traed cyflym. Danny Gossett yn ôl at Brad Young, Young, Young ar ergyd! O, na chi gol! O, na chi gol gan Brad Young! O, mi drodd heibio i Ryan Astles. Wel, tas o'n bodoli. Rwan o'r bas yn cyrraedd Jordan Davies, alla weithio'r bel ar y droed chwith a Davies ar y droed dde, y bel yn disgyn i Aaron Edwards! O, na chi gol! O, Aaron Edwards! Mi nath o anwesu'r bel i'r rhwyd ochr ar yr ochr bella. Gwych, gwych, gwych Aeron Edwards. Wastad posibiliad fe rhywbeth yn digwydd pan mae Lock ar y bêl. O, mae wedi gadael i gorff greu chydig bach o le. Mae wedi gyd yn hyfryd i fwydo honno. Mae fewn at Bradley. Bradley'n troi. Bradley'n creu lle. Bradley'n ergydio. Caernarfon ar y blaen. Gôl unigol gampus. Amddiffyn gwael mae rhaid dweud. Ond mae gôl gyntaf rownd derfynol Cwpan Cymru yn mynd i Gaernarfon.